Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík, 9 mac, 2024. Aijja yá aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Arkanor mazé Mog bagi loiyóre, añárár Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre yíanottún dui sair fañs din kúb doró maramari óiye dé, híanolla bóli Moge fiça hónor zoriya kessú Mogor torfóttu hotá hoiyé, e hotágun ki hoiyé dé onorár muúntun aijja boyan goríyum. Ar noiya goríyóre añárár Ruáinga ókkol Bangladecór hékule farár dé híntun 100 lóti añárár Ruáinga ókkol ulda wabes Arkanor mazé fargá diyé Bangladecór hókumote. Inor babude kessú hotá hoiyúm. Age cúru gorí añárár Arkanor hálotor babude. Añárár Arkanor mazé Mongdu ar Butidong diyán toónor mazé yíanottú dui sair fañs din fán Mog loiyóre añárár ARSA r báiyain loi bicí maramari óiye dé onorá fúinno dé óibo. Tóile tará bicí maramari óiye dé héçe Moge bicí fiça háiye. Añárár kessú báiyain gári óiye dé asé, duwá bái cóhid óiye dé asé, onorá fúinno dé óibo. Tóile Moge fiça hónor zoriya ya Mogor torfóttu ki hoitó sár onorár muúntun aññí boyan gorí. Mogor torfóttu hoitó sár dé yíanottún zennún Arkanor mazé Ruáinga musúlmanor torfóttun bagi dhaái asé, zendilla niki hítara ARSA ódde ARSU diní dhaáire dóri hoó. Hétarar torfóttu añárár uore bicí hámla gorér, tóile añáráttu aró muúmikká bicí mozbut ówa foribó. Ruáinga añáráre ki hoór onorá fúnor né? Ó mor Ruáinga zati ókkol, yála Moge hoitó sár dé añáráttu bicí mozbut ówa foribó Arkanoré sóoñla foredde óile. Tóile ARSA ódde ARSU ye diní dhaáiye taráre maijjé, aró fúañti fúañti tará ARA r namó dóre. Ruáingar torfóttu tinnúa dhaái asé, tarár hotá óilde tará tiní dhaái mili añárár uore barbar barbar hámla gorér, tóile añáráttu muúmikká bicí úñciyar ówa foribó, héen hoiyóre tará sosiyal midiyar mazé lekér. Baade yó tará héndilla Mongdur mazé ódde Butidongor mazé fottí farar mazé zai zaiyóre manúic ókkol dóri dóri lizar goi. Tará cék gorér, hóram manúic cék gorér, héndilla gorí hoór, añáráttu manúic tuwa forér, hóram manúic góli dekké tuáñrár farar mazé héen hoi góli gorí, ek farattú fañs zon, 10 zon héndilla gorí gorí manúic dóri dóri lizar goi. Tóile lizar goddé híinoré abar wabes di no féledde, yíanolla bóli añára buzí faridde, etará manúic híinoré tará dhál hísafe estemal goríbolla hoiyóre manúic dóri lizar goddé. Tóile kessú báiyain híntu sur gorí aiyé diyé asé, ze báiyain sur gorí híntu neeli fare, étara honó Arkanor mazé abar bocóti gorí no fare, étara uzu uzu Bangladec zogún bade ar honó zu no táke. Tóile mor Ruáinga zati ókkol, aññí onoráre hoiyúm dé, duniyar kune kune ze dúror mazé añár Ruáinga zati ekzon ekzon asó, onorá Allar hañsé dua goró, añárár mamalagán hárattú hára hól ói aibólla, zenín Arkanor bútore añárár maa bóin baf báiyain bocót gorédde asé, iín bicí dukkór ocánti zindigi gorédde. Enóile añáráttun añára kessú di no farir, kessú gorí no farir hísafe añára Allar hañsé dua tó sai faijjúm. Añárár maa bóin baf báiyain tará Arkanor mazé asé dé yíanolla bóli añára baár decór mazé Ruáinga bóli hoiyóre sinno loiyóre táki faridde. Ar añára gola dhoóñr gorí kiyólla hotá hoi farir hoilé, añáráttu uggúa tonzim asé dé, Arkan Rohingya Salvation Army, yíanolla bóli añára zaga bozaga héndilla muk niyalai faridde. Zendilla niki yíanottú kessú din age añáráre héndilla añár ze decór mazé táki Malaysiar mazé héndilla e decítta koume fusár goijjé dé asé. Te no zane dé óibo, tuáñra Ruáinga zatire enguri kafer ókkole de zulúm gorér, marer, tuáñra junisaid gorér hoi zaga bozaga héndilla hotá ókkol tulór añára fúni. Tóile tuáñrattú íin bodola lobolla ki honíkka nái né ki, tuáñrattú héndilla hátiyar dóijje dé manúic nái né ki, héndilla gorí taré fusár goijjé añáttu. Aññí taré sáf gorí juab di, asé aññí fothóiyo dahái, bídiyo dahái, añáráttu endilla mujahéd ókkol asé, aijjattún 7 bosór, 8 bosór age lóti añárár Arkanor mazé héndilla larái gorédde, añáráttu héndilla mujahéd ókkol asé. Héngori taráre aññí buz di, tará bicí kúci óiye, añár zatir bútottún uggúa Ruáinga, Ruáingar bútottu uggúa tonzim asé, bodola lobolla maa bóinaindór junisaid goijjé dé inor bodola lobolla uiththé héngori taráre aññí buzái di faijjí dé yíanolla. Tóile añára gorbó gorí hoi fari, Añáráttu yó mujahéd asé héen hoiyóre. Mor Ruáingga zati ókkol, hás gorí ze zentú faro héntu añárár Arkán Ruáingga Salvation Armyre modot goró, thiañ loi faro, hotá loi faro, ze zentú faro héntu. Onorá deikkó toó, ze Moge Bormár hókumotóre uddú hafaiyé, hé Mogoré añárár Arkán Ruáingga Salvation Armyye hafabar. Iín pawar ki? Islami pawar, kolmar pawar. Hétolla Moge yá tottóre hafer. Yá tará zu honó nofaiyóre zu kini alaiyé dé, Ruáingga ókkol dóri dóri loizai, tarár muúntu dhál hísafe estemal goríbou, tará hoói fare dé, tarár dhál hísafe muúntu tákile Ruáingga añárár ARSAr báinde nomaribóu. Kintu tará ARSAr báinde nomare ki goríbou? Tarár uore boóut dhoilla bodhoilla hámela ókkol solér. Héndilla milithérir torfóttu yó thaime thaime bom hámela gorér. Onorá thaime thaime fúno, tará lattár mazé nomaredde óileyó, thaimor uore milithéri neeli aiyóre mare dé, héndilla náki giyói dé háilla yó Bútidongor mazé maijjé. Kessú kessú añárár báinde hoóde, aññí nize yó hoói, Bútidongoré hoóde Moge kobza gorí félaiyé, Bútidongor mazé milithéri zai nofaré. Giyói dé háilla, ei Bútidong lekar mazé yó héndilla milithérir torfóttu hámela goijjé. Toi thaime thaime tará fiça hár, Ruáingattú sailé fiça hár, milithérittu sailé fiça hár. Hone? Mog terrorist híine. Tóile alhamdulillah, iyóntu 3 din, 4 din foijjonto añárár báinde larái goijjé dé Mog loiyóre. Héçe 200or uore Mog mori giyé goi, 100or uore Mog gári óiye. Tóile tará héndilla fiça hát tákibou, onorá zodi ke sóiyi dile Allar hañsé dua goródde óile. Hétararé incáalla muúmikká loizaibólla kucíc goróiya añár báiyain bicí asé. Hás gorí social mediar mazé dahá zar, ar guruf bátor mazé dahá zar, aññílla dabot doiya bicí asé. Hás gorí hé báiyainolla bóli dilottú dua gorí. Tóile ehón hoiyúm dé Bangladecór babote. Zettór mazé Arkanor mazé héndilla Moge bicí zulúm gorér, añárár báiyain dóri dóri loizargói, juan juan fuain, ar 18 bosór ttu 40 bosóror dormiyanor manúic lof failé tará dóri dóri loizagói. Ze honó farattún. Onoráttu sóiyi tuwa forer héen goillé Arkanor mazé ze honó farar mazé, zeén niki Mongdu ódde Bútidongor mazé telifón gorí fusár gorí sai faribá, héndilla Moge ki manúic dóri loizadde ói ki noó. Zettór mazé tarár muúntu foila manúic ókkol dóri loizargói, ya añár Ruáingga zatittún Bangladecór mazé dónggo bade honó zu nái kiyá, añárár maa bóinainde fuaindóre bicí zotton goittó saá, mane tarár bicí sóoiltó saá. Toi zettór mazé Bangladecór hékule zargói, iyóntun mac ibár bútore, ek macor bútore 20,000or uore abar noiya gorí Bangladecór mazé Ruáingga foóñsi giyégói. Tóile yala Bangladecór mazé 20,000 foóñsi baade yó giyói dé háilla amottor noiya gorí 120 zon Ruáingga Bangladecór hékule faraiyé. Tóile iínoré Bangladecór hókumote cúndor gorí dóri, bát tat cúndor gorí, doriyar hañsar mazé hábai noole faraiyé dé. Hábai abar wabes Arkan foijjonto foóñsai diyé, Mongdu foijjonto foóñsai diyé. Tóile hás gorí itarár zanor sefti ki asé náki nái, onorá ya báfi sailé buzí faribá. Añár Ruáingga zati ókkol hondilla dorbedoror mazé fori giyégói dé mor Ruáingga zati ól. Noó edún duk gorí, thiañ hóssa gorí ekzonottú 5 lak, 4 lak, 3 lak, endilla endilla thiañ di, tará honó dhoilla gorí Bangladecór hékule fas óiye. Fas ói 1 gónta foijjonto tará héçe táki nofaré, taráre cúndor gorí bát hábai, abar ze noor mazé accíl hé noor mazé tulí di, ulda théli diri, ódode Mongdu foijjonto foóñsai diyé. Mor Ruáingga zati ókkol, onorá bicí dua goríba, hás gorí ehón bordaror hañsar mazé 10,000 lóti añár Ruáingga bocóbac gorér. Bangladecór edde Bormár dormiyanor mazé zennán doriya asé, é doriyar hañsa hañsa éçe keñça síñol diyé, keñça síñol loi gíra diyé. É gírar hañsa hañsa ek baricór thaimor mazé terfalor sáni diyóre añár Ruáingga maa bóinain 10,000 lóti doriyar hañsa hañsa táker. Iínoré noó aiyóre Moge modot gorér, noó aiyóre Ruáinggaye modot gorér, noó honókkantu inisiyaror modot far. Etará hár ki, gas gusóla, fata uta hár, Ar héndilla tará has karbari yó gorí nofarér. Toi Allah taráre gabi hábar fane héndilla fara aijja faijja maincé kessú der, kessú tuai tai hár, ar héndilla egana gucíye bedicóttu kessú dilé híin loiyóre kini kani héndilla hondilla hár. Aijja macór uore 2 mac lóti óigiyoi, tará doriyar hañsar mazé zindigi gorédde. Tóile mor Ruáingga zati ókkol, etaráre Allah honókkan ílla gorouk héen hoiyóre onorá dua goró. Zendilla niki tará Bangladecór hékule fara saliyó, thíli hékule far gorári der. Noó zar góror mazé teyó zai nofarér, górbari nac gorí félaiyé, báñgi félaiyé, Moge séng gorí félaiyé, ya iín zaibo hoçé? Añára Allar hañsé dua bái sai faridde, añár Ruáingga zati iín hondilla óibo de yían Allah Gofurur Rohim zane. Ar yiánor fúañti fúañti kessú hotá hoitó mone hoódde Bangladecór muhajor kemor babote. Bangladecór muhajor kemor mazé ehón kiyór pawar, hondilla pawar óiye, yián ekkána gorí kessú hotá onorár muúntun boyan goríyum. Mor bái ain, mor murubbi ókkol, onorá zodi ke thaim táke dé óile kessú hotá fúni zo. Ehón Bangladecór mazé zennín furana tonzim goijjé dé manúic asé, nam zennó RSO, Rohingya Solidarity Organization hoiyóre asé. Ibáttu ehón dekídde ekzon mili 10 kuruwár dóre biya gorá foribó. Nobir sunnot mozin sairgó biya gorí fare dé óileyo, taráttu ehón 10 kuruwár dóre biya gorá foribó Bangladecór kemor mazé. Kiyólla Asimor mazé kiyólla aziya aññí héndilla hotá hoilam. Aññí honóggua tonzimoré cóñço gorí hotá nohoiyúm. Kiyá? Ze honóggua Ruáingar bútottu hátiyar dóri tonzim baindé dé híin Arkan azad goríbolla hoi baindé dé. Íinoré aññí hóraf ónor honó rasta nái. Éçe bútottun kessú kessú manúic neeliyóre hórafi gorédde híinor nam ARSA dórer, ARSAttú neeliyóre hórafi gorér híin ARSA buli hoór, iín Mogor honó tonzim gorédde manúic noó. Tóile héndilla age RSO goittó, híntu neeliyóre ehón kemor mazé táke, aññí ehón RSO gorér héen nohoiyúm. Zodi ke sóiyi mujahéd dé óile tará kiyólla héndilla hóraf ham gorí faittó? Uggúa maincóttun sóuwa háñttuwa bou asé. Tóile hétara biya kiyólla gorédde hédun? RSOr báiyainde biya gorédde noó, saiyó. Mor Ruáinga zati ókkol, onorá zodi ke RSOr fuain hóraf, RSOr fuainde biya gorér héen hoódde yían héen hoilé, añára hoódde onorár búl óibo. Maiyafuainde biya gorédde hon RSOr fuaindóre, aññí RSO gorí héen hoilé, uggúa gura maiyafuainde, 10-11 bosóijja maiyafuainde biya goríbolla dórfora, 40 bosóijja buri óileyo beça no tákile, óde óde RSOr fuaindóre biya goríbolla dórfora, beça tákile beçaré sári félai biya goríbo, RSOr fuainde biya goríbo óile. Tóile kiyólla tarár bola bola beci, taráttu fiskol asé, fiskol beçir átor mazé zoma raikké héen hoilé, uggúa beçi maincé óddon beça maincóre guli maitto za hon Bangladecór kemor mazé. Aññí kemor nam hoói, kem 1 odde 2, kem 15 odde 18, kem 25 odde 26. Kem iínor mazé e Ruáingar zati zennín RSO buli hoóire nam diyóre sairgó fañssúar dóre biya goijjé, híin ekkánor mazé, ek góror mazé biya gorédde héndilla noó. Iyór mazé uggúa, híyót uggúa, ek kemot uggúa, ok kemot uggúa, leçer feçer gorí biya goijjé. Ar hétara hon hókumot goré, hon tará maiyafuainde, biçiyainde. Añára onorá social mediar mazé aiyóre beci hoói, RSO hóraf, RSO ye zena gorér, RSO ye biya gorér. Aziya uggúa báiyor endilla information loiyóre buzí faillám dé mor Ruáinga zati ókkol. Ze fuainde biya goré, tará biya goré dé noó, taráre biya goré dé. Onoráttu hotáre gom gorí buzá foribó. Añára muçé ARSA hóraf, RSO hóraf, e ARSAttú neeli kiyólla edún zena gorér, RSOttú neeli kiyólla edún zena gorér, berkúl noó. ARSAr fuainde asé, ARSAr fuainde sairgó fañssúa biya goijjé dé asé, mogor híin ARSA noó, age ARSA goijjíl dé eddin dudin. Uggúa toskil háitte, híntu Bangladecór kemot aiccé, ya aññí ARSA héen hoói sairgó fañssúar dóre biya gorí, tarár biçiyaindóre tó hókumot gor, abar biçiyaindóre tó fiskol tulí der. Ehón larái gorá forer héen hoilé Arkanor mazé Ruáinga maiyafuainde goittó noóibo. Kiyá? Hétara gobdari sailé Bangladecór kemor mazé ocát duniyai. Mor Ruáinga zati ókkol, hás gorí ze tará zíain diyó hítararé, zíaindóre rukó. Ze tarár biçiyain lagai diyó hítararé, biçiyaindóre rukó. Ó mor Ruáinga zati ól, mor báiyain, Maiyafuainde hátiyar átot faiyóre duniyair mazé agagura asé, maiyafuainde mujahéd, Arkanor mazé zaiyóre larái gorí faittá. Tuáñra Bangladecór kemor mazé hókumot goríbolla hoiyóre hátiyar kiyólla átot loidé maiyafuain? Tuáñra nizor pawar solaibolla buli kiyólla héndilla dhahañt hodúnore biya gorór, ARSA nam diyé taráre biya gorór, ARSO nam diyé taráre biya gorór. Sóiyi ARSA de asé de hítara kiyólla tinnó sairgó biya goittó, tará kiyólla Bangladecór kemor mazé tákito? Sóiyi ARSO goródde hítara kiyólla Bangladecór kemor mazé tákito, tará kiyólla tinnó sairgó dóri biya goittó? Berkúl yián noó. Aññí hoiyúm de hotá iín noó. Mor Rohingya zati ókkol, ze tará ARSO nam di gorér, iín ARSO noó, ARSO mazé age accíl, ehón nái. Ze tará ARSA nam di gorér, tará ARSA age accíl, ehón nái. Tará mor mozin nam di, tará héndilla dhahañt goijjé, dhahañti tonzim baindé de. Onorá dekór, uggúa manúic ARSA mazé age accíl, kintu neiliré uggúa komandar boni, te 10 zon 15 zon manúic loi, 800 1000 fiskol loi, baade dhahañti gorá cúru goijjé. Te yó Bangladecór faáror mazé zai, ódde gañt goríyóre, dhálai goríyóre, endilla miçir bútore héstan gorí, manúic dóri dóri lizari dhahañti gorér, 5 lak, 2 lak, 3 lak thiañ de. Ó bazi ól, boddac nuaiyé fani tuáñralla buli. E Rohingya zati Bangladecór kemor mazé gorédde hín boddac nuaiyé de. 1000 maincé faáror bútore za gañt uggúa gorí dhálai gorí cúndor gorí zaga banaiyé. Banai, ya raitta neile 12 1 bazile, cíyal kuñir neile fán, neile manúic zon dóri lizai, ódde thiañ 2 lak thiañ de. Keén amodoni? Rohingya besar amodoni keén? Noóile át hári feler, noóile théng hári feler. Eén ekkán Allar din nái, Bangladecór muhájir kemor mazé manúic no maredde. Fottí din manúic marer, fottí din manúic dóri lizar. Hí haré hone hoibó? Aññí e hotágin hoónor baade lastottu hotágin hoitó saidde, añára Ruáingar bútore zedún sóiyi tonzim Islam basaibólla, e Ruáingar maa boinaindór bodola lobolla zedún tonzim baindó, zendilla niki Islami Mas, ARA, RSO, ARSA, ARSA, iín beggúne tuáñra zeçar maincé dhahañti gorér, zeçar maincé hórafi gorér, zeçar maincóre héçar maincé sóolo, oñsó, buzó. Ze fuainde ARSA nam diyóre Bangladecór kemor mazé sairgó, fañssúa, háñttua biya goríyóre dhahañti gorér, maiyafuaindóre zulúmor cíkar banar, etaráre tuáñra sóolo. RSO-r fuain nam diyóre Bangladecór kemor mazé dhahañti gorér, 10-12 biya gorér, etaráre RSO tonzimottú sóolo. Tuáñra sóiyi zodi ki decólla ham goródde óile, ARA-r fuaindóre, ARA tonzimottún sóolo, Bangladecór kemor mazé dhahañti gorédde, 800-1000 biya gorédde ítarare. Islami Masor fuaindóre Islami Mase sóolo, 800-1000 biya gorédde, dhahañti gorédde, iínoré. Uggúa maiyafua 10 bosór óiye dé muthé. 10 bosóijja maiyafuaré uggúa RSO-r komandar bóle. Aññí nam zaháir nogoijjóm, hone hoiyé yiáno nohoiyóm. Forotti zodi ke sóiyi zana forer engolé hotá iín tuli dóra foribó dé añátti. Tóile uggúa 10 bosóijja maiyafuaré RSO-r komandar bóle dóri loi giyé goi. Lizaiyóre bóle 1 minit hotá hoó dille muthé, oba añáre etará liyainné, héen goijjé ekkána gorí hotá hoó diyé baade fua íte loiyóre ki hoiyé, tor zórfa gom asé, añár átor mazé asé, aññí biya goijjóm dé. Ho bosóijja maiyafua? 10 bosóijja maiyafuaré. Tóile iín Islamor mazé yó directly bedat, hórafi, zenar bútottu maiyafua zodi ke balek nóoiyo dé óile, duniyar kanunor mazé yó ibá direct rape, rape case. Tóile añára Ruáingga iín mane niki? Añár Ruáinggar nam diyóre zenin hórafi gorór mor bái ain, onorá sóiyi lanot aizogói. Ze tará héndilla rape gorór, onor bóinoré, uggúa 10 bosóijja onor bóin zodi ki ar zon loi giyé engolé, onor zórfa 10 bosóijja zodi ki ar zon loi giyé engolé, tuñí torfara mori zaitagói. Héndilla uggúa bafmar, héndilla uggúa báiyor bóin tuáñra dóri loi giyé goi dé. Acá gorí dé onorá sóiyi rastar mazé aiyóre gom ham, nizor koumolla faida óde héndilla ham goríba bóli. Mor Ruáingga zati ókkol, mor murubbi ókkol, zetará mor video sór, étararé beca beci cúkuriya. Onoráre fottí din añár lastottu 1 minit anik, añár nizor torfóttun hotá hoói. Añár nizor torfóttu aziya yó onoráre dabot, añárar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé larái gorér, Mog terrorist loiyóre. Onoráre din bodin dawot diyat asé, añí nize yó onorár hañsé dawot foóñsair, onorá Arkanor bútore ar Bangladecór muhájir kemfor mazé ziín añár juan báiyain asó, 18 bosór ttu 40 bosóror dormiyanor mazé zedún asó, onorálla 24 gónta ttu 24 gónta ARSA r duar kúla asé. Onoráttu zodi ke nizor maa bóinaindór bodola luwa forer héen goilé, onoráttu Islam din basa forer héen goilé, onorá zetúnot mone hoó hétunor mazé Arkanor mazé zaiyóre ARSA r mazé cámil ói Arkanor mazé kafer ókkol loiyóre jihad gorí faribá. Acá gorí de onorá aziya yó añár hotáttun kessú hotá buzí faijjó ar kessú hotá amól goríba buli añí acá gorír. Añár bídiyo eddúr mazé fúrai dilam. Añár bídiyo murubbi ókkol sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.